Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi, yiwen uɣmis i wen-id-nettqeddim di Kabylie News Télévision, yettidiren s ttawil n Google Annonce akked YouTube. Aɣmis n wass-agi-nni n larebɛa 5 unbir, ad t-id-nebdu s tmesbanit i xedmen wid yettḥibbin tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, i yerzan am wid zdat n uxxam n la FAF di Lezzayer, di Dely Brahim, anda d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayen d-yeḍran ɣef la JSK yettwaɛaqben, akken teẓram, imi yemmut uleɛɛab Albert Ebossé. Deg wemkan-agi-ni, wid yerzan ar dinna, beggnen-d belli ur qbilen ara ayen i s-yettwaɛaqeb la JSK, akken teẓram, azal useggas ur tleɛɛeb ara deg unnar n ddabex uḍar umenzu n nuvember di Tizi Wezzu. Ad d-nesmekti kan, tella-d yakan uqbel aya yiwet n tmesbanit di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim ttṣawer, anda wid yettḥibbin la JSK neɣ les supporters n JSK beggnen-d lɣiḍ-nsen u nnan-d ur qbilen ara ṛṛay-agi. Tura ad d-nezzi ɣer Tizi Wezzu, anda ass n ttlata, 4 unbir, s wudem unṣib, yella-d usbeddi n yimḍebber ajdid iǧadarmiyen di lwilaya, wagini d Colonel Akrouf Nurdin, ara yeṭṭfen amkan n Dawed Ǧilali. Akken d-yella diɣenni di lmenda n waya, tulya s wudem unṣib n sin yixxamen neɣ les brigades de gendarmerie, yiwet di Mɛatqa, tayeḍ di Tizi Wezzu. D ayen ara yessiwḍen ar 25 n les brigades i iqeddcen di lwilaya n Tizi Wezzu tura. Lwilaya n Tizi Wezzu, akken teẓram, yesɛan 67 n tɣiwanin. Ɛla ḥsab imḍebbren iǧadarmiyen, gar-aneɣ d lexxer useggas, ad tili la brigade nniḍen, yiwen uxxam nniḍen iǧadarmiyen, tagi ad d-tili d Ifiɣa, i tama i d-yezgan gar Iɛeẓẓugen akk d Buzgan. Tura nezzit ɣer tsertit, anda ayen yerran lwelha ussan-agi-ni, d tiririt i d-yerra uselway umussu n lMAK, Mass Buɛziz Ayt Cebbib, i wid yettqejjimen deg-s neɣ yekkaten deg-s ɣef leqdic-is, ladɣa imi d-yesnejmaɛ aṭas n Yeqbayliyen di tama n At Weɛban, rrif n Ǧerǧer. Mass Buɛziz yenna-d akken ugeddem-a yella f uqerru n lMAK, ur iqebbel ara akken amussu-agi-ni ad yecceḍ ɣer umberrez neɣ umgerrez neɣ la violence, wakken diɣenni ur iqebbel ara ad yecceḍ ɣer lkerh n lɣir neɣ le racisme. Yenna-d akken mazal-it deffir uselway unabaḍ, Mass Ferḥat Mhenni, u yewwet-d i terbaɛt i yebɣan ad sersen ccek di leqdic-is. Dima di tsertit, akabar le FFS neɣ Tirni Iɣallen Inemliyen yesmekta-d ass n ttlata yiwen yimḍebber ukabar-agi-ni yemmuten s ufus n rrebrab, wakini d Mbarek Meḥyu. D ayen i d-yellan zdat uẓekka-ines di ṭṭaqa n At Yeḥya anda yettwanḍel. Tura ad zziɣ kra n teswiɛt d tamecṭuḥt ɣef leqdic-agi-nneɣ icudden ɣer les sites Bouzguène News akked Kabylie News akked Kabylie News Télévision, akken ad d-iniɣ belli leqdic-agi-ni ad t-nettkemmil, ad t-nettkemmil imi aṭas lfayda i d-yettawi i wid i ɣ-t-id-yeqqaren, imi yettarra-d ul-nsen ɣer tmurt, ladɣa wid izedɣen i tamiwin yemxalafen n ddunit, Anda diɣenni ad d-iniɣ belli ad yettkemmil akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu qejmen deg-neɣ, nekkni nessen ad t-id-nerr s tin n lɛali, s ttṣawar-a wen-id-nettawi sya u sya. Tura aɣmis-agi nebda-t d amecṭuḥ, ncallah ar zdat, s lemɛawnat ara d-yilin ladɣa i Google Annonce, akken ad wen-id-smektiɣ diɣenni belli tettili-d yiwet la publicité i ukessar-agi-inu, seddaw l'image-agi-inu, anda ma d lebɣi ad tt-tettaǧǧam ad tɛeddi, neɣ ad tettekkayem fell-as akken ad ɣ-id-tawi ttawil i si nezmer ad neqdec fell-awen, akken tzemrem diɣenni ad d-tɛiwnem s srid akken qqaren akkenni, kunwi ar ɣur-neɣ, ad d-tasem yid-neɣ, ad wen-id-nini amek ara d-tɛiwnem aɣmis-agi indépendant, aḥurri akken qqaren. Ad nfak aɣmis-agi-nneɣ s teḍsa d nnecraḥa, akken wulfeɣ tura, s teqsiṭ-agi i ɣ-d-yewwḍen, i d-yennan akkenni yiwen yesteqsa ameddakel-is. Yenna-yas: "D acu ara d-yeḍrun ma yella yiwen ucinwa yuli ar ṭṭejra?" Win akken iḥerrec, yenna-yas: "Ma yuli ucinwa ar ṭṭejra, ad yenqes yiwen ucinwa ɣef lqaɛa." Yenna-yas: "I ma yella d amaṣri i yulin ɣef ṭṭejra?" Yenna-yas: "Ma d amaṣri i yulin ɣef ṭṭejra, ad tmil ṭṭejra-nni ar lǧiha, ar ḥedd leǧwahi." Yenna-yas: "I ma d azayri ara yalin ɣer ṭṭejra?" Yenna-yas: "Ma d azayri ara yalin ɣer ṭṭejra, ad d-ɣlin iferriwen-is." S teqsiṭ-agi-nni ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg iɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ma tebɣam aɣmis-agi-nni ad idum, ma tebɣam isallen ad d-nettawi kter n waya ɣef wayen d-ittilin, ɣef leqdicat i d-ittilin di tmurt n Leqbayel, tekkayewt ɣef la publicité-agi-nni i d-itteddun seddaw les vidéos, akken tezmer ad ɣ-id-tawi kra n ttawilat ara ɣ-iɛiwnen deg leqdic-nneɣ. Ihi ur tettut ara, tekkayet ɣef la publicité-agi-nni, neɣ ǧǧewt les bandes annonces i d-ittɛeddayen, waliwet-tent akken ad ɣ-id-kecment ttawilat i s ara neqdec fell-awen, i s ara neqdec ɣef tmurt n Leqbayel. Ar tufat.